Bir cümle tamamlama sorusu. Bakalım ne diyor soru kökü. Turkish Military Powers, yani Türk askeri kuvvetleri, Türk ordusu have long wanted, bakın burada özneğimizi işaretliyoruz. Türk askeri kuvvetleri, yani Türk ordusu. Have long'u da işaretliyoruz. Neden? Çünkü tense olduğu için önemli. Have long wanted to perform a military exercise along the Iraq border, yani Irak sınırı boyunca bir askeri tatbikat yapmak istiyor Türkler uzun bir süredir. Peki doğru cevabımıza bakalım. İsterseniz önce söylediğini eleriz. Even if neydi? Sevile samile. Even if it dediğine işte Türklerin bir askeri tatbikat yapmak istemeleri. Even if it is likely to cause a conflict between the USA and Turkey. Yani Amerika ve Türkiye arasında olası bir çatışma ya yol açsa bile Türkiye uzun süredir, Türk kuvvetleri uzun süredir Irak sınırı boyunca bir askeri tatbikat yapmak istiyor. Anlam çok güzel oldu. Peki diğerleri neden olmadı, ona bakalım. Şimdi çevirisine yani bakmıştık. Bir daha bakabilirsiniz isterseniz. Ben diğerlerinin nasıl edileceğine bakacağım şimdi. Şimdi because sebep sonuçtur değil mi arkadaşlar? Ama A şıkkı sebep sonuca uymadı. İsterseniz çevirisine bakalım. Diyor ki, çünkü diyor the leader of teröristlerin lideri has explained that, şunu açıklamıştır. They want to make a deal. Bir anlaşma, bir pazarlık yapmak istediğini açıklamıştır. Bu yüzden mi Türkler Irak sınırında tatbikat yapmak istiyor? Çok mantıklı olmadı. Peki Bolu şıkkında mat var. Bolu şıkkı zıtlık oluşturmamış sonu köküyle. Çevirisine bakalım. Diyor ki Pentagon'un sözcüsü şunu ilan etti ki it may have not solved terrorism. Bunun terörizmi çözmeyeceğini ilan etti. Şimdi zıtlık yok bir defa. Ayrıca ters de olmamış. Şimdi Bolu şıkkındaki may have not solved past. Peki Türkler ne zaman yapmak istiyor? Şimdi yapmak istiyor. Uzun bir süredir yapmak istiyor. Yani daha yapmamışlar. Ama Bolu şıkkında past ifadesi sanki yapmışlar anlamı veriyor. Dolayısıyla ters uyuşmazlığı da oldu. Bolu şıkkını da eleyelim. Cihan doğruydu zaten. Peki Denizli'ye baktığımız zaman zıtlık yok. Zıtlık yok. Peki çevirisine bakalım. Although some non-governmental organizations. Bir defa şimdi bu hükümete ait olmayan organizasyonlar ifadesi çok güzel olmadı özne olarak. Her ne kadar diyor hükümete ait olmayan, yani resmi olmayan organizasyonlar don't know, bilmese de neyi? If it is the only solution of terrorism. Yani bu terörizme karşı olan tek çözüm olduğunu, olup olmadığını bilmeseler de işte bilmemelerine rağmen işte Türkler uzun bir süredir ne yapmak istiyor? Irak sınırında bir tatbikat yapmak istiyor. Şimdi non-governmental organizations, yani hükümete bağlı olmayan organizasyonlar ifadesi olmamış. Neden? Çünkü bunlar bilse de bilmese de askeri güç, askeri kuvvet istediğini yapar. Diyeceksiniz ki neden? Çünkü hükümete ait olmayan organizasyonlar yasal değil ki. Onun istediklerini söylesin. Yani bu bağlayıcı olmaz. Hani anlam olarak da uygun değil. O yüzden D şıkkını da eledik. Edirne şıkkı zaten en basit elenecek şıktı. Ne diyor çünkü? Diyor ki what is it? What is the point? Yani soru sormuş. Yani normalde what the point of the government is olması gerekiyordu arkadaşlar. Soru sorduğuna göre soru işareti lazım. Soru işareti de yok. O yüzden en şıkkını eliyoruz. Çevirisini son bir defa yapıp kapatıyoruz arkadaşlar. ABD ve Türkiye arasında olası bir çatışmaya neden olsa bile, even if sebile sabile demek, Türk askeri kuvvetleri uzun bir süredir Irak sınırı boyunca askeri bir tatbikat yapmayı istiyor. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar.